Deporte aki tin por menos nos ta bai haciendo mas o menos 3 aña cu ta haciendo. E ta creciendo poco poco, nos ta bezig ta haciendo algun adjustment den e sistema cu por bay patras na pa nos por traha perfecto. Anto, awe ta un dia cu nos ta usa como training y family day. Nos tin un par di luna riba dje, ta ideal. Mi persona mes a sinta cu e board, mi, e board di FFD pa nos por logra algun cos cu ta beneficia pa e deporte aki y danki, ta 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 bay bon. Ja, no tin manga habri pa nos, dus esey ta un bon cuando bisa un bon señal. Cu nos tin deporte aki na un rato caba ta andando, pero no hopi conoci di Aruba. Via boca a boca ta bay, anto bra ta ideal cu meneer Baboa yega aki na pa por aki cu nos ta haciendo tambe. E pueblo sa cu richting tambe e por haya algo nobo den deporte aki na, anto RC Drag. Mane cu Gino a caba di bisa, 3 aña caba nos tin cu ne. Anto bra pa wak nos por aanschaffen juventud tambe pa por bini practica deporte aki na nan. E ta nos tur ta uni aki na nan mane cu bos nan por wak e un deporte ta crece poco poco, pero mas hende haya kennis di dje, lo ta algo ideal cu lo por crece mas den futuro. Danki na Gino. Di nos tur nos ta duna un pida di nos banda pa nos por logra haci loke nos tambe ta haciendo awendia. Bay nan por tuma contacto cu mi persona mes riba Facebook, Gino Kock. Correcto, Gino Kock tambe. Riba Facebook, Ivan Tromp. Tin un page tras cu segun mi ta e Aruba RC. Aruba RC, segun mi. Aruba RC. Riba tambe nan por tuma contacto cu nos riba. Nan por contacta tambe. Y mas tanto, bo por bisa, den weekend nos ta aki banda nan, of nos ta usa D22 tambe den parti di atardi, depende horario di Kooyman cu nos por haya caminda free pa nos por haya haci deporte aki na nan.